His Excellency the Governor, Bishop lang likiata tenewueji, pastors loompapa onoomama olaputak lang likiata tenewueji, olewa lesiritai laa ninche liopeny emasho, onkera ang. Entasupa pookin tenkarna e Yesu. Misisi Olaitoriani. Eh, Enkai kincho enashe tenkaraki ena olong naitabaikia iyiook. His Excellency our Deputy Governor, kinyor iyie oleng, tumefurahi kuwa pamoja nasi, nikitishipate ore adake duo ake pikining ajo ilotu nikitishipate oleng, nikitejo karibu oleng. Eh, ward admin tenebo our chairman tenewueji le youth kinkaribisha ntae oleng nikitejo ashe. Najoki ntae entoning elakunoto, ore enoomono nikimpanga apake kiiyieu Olaitoriani. Ore imbaa nikimpangia enoomono naa tenkaraki pikiponu aitarasaki enkishui ang Olaitoriani. Nikintoki ajoki Enkai pee eya iyiook ashu piitaas iyiook imbaa supati. Bwana Deputy Governor, MCA lang amu adol ajo etabawua ole Toris, Bishop Lendisha, Overseers, Pastors, oltung'anak pookin lemurua, onkera ainei irkimayiana orkimunyak. Atejo ashe oleng naa kajo karibu pookin tenkarna e Yesu Kristo. Karibu oleng ormaroroi. Atishipe oleng tenkaraki kuna kera ainei irkimayiana orkimunyak tenkaraki ena damunoto. Amu ore ena damunoto naa endamunoto sidai oleng amu etodua kuna kera ainei ajo meeta enaidimayu metii Olaitoriani. Naa kwa kweli meeta enaidimayu metii Enkai. Meeta enaidimayu metii Enkai. Ore metii Enkai naa ore imbaa pookin naa zero. Kake ore etii Enkai naa ore imbaa pookin naa 100%. Neeku kaisho ntae enashe nkera ainei, kaisho ntae enashe oleng. Bishop kejo oshi irmaasai ore kanisa naa enoo nkera o ntomonok kake kitejo iyiook ekijing siyiok atua tenaa kemayianata oshi eyai nikiya siyiok enemesipa naa nemiiri nikijing siyiok kanisa yeah amu ijo dii keyaki nemayiani intae nipuopuo kando ning'uaa iyiook ekiyieu taata nikijing kanisa naa your excellency ore ninye esiai orkeek naa iyiook tenakata idimu amu ketaa natii inkoon tenewueji tenenya ninye ilewa ntokitin naa ketaana keya dii apa ata toris nelakua ntokitin Neeku meotiki apa neminyanya kuna tokitin. Etataanyita ntokitin eji ore piiwosh kona niyieu nitum ormiraa. Kake kisho iyiook engolon Enkai nikipaash nena torrok pookin. Nemesipa? Atejo ashe metamayiana intae Enkai. Ore ene musho pii naa idoltata Moshisho tenewueji. Emaa dii Moshisho mee ormirishi? Eme oltung'ani kiti? Keeta ele payian enduata naa keyieu nikiyiolouno nikimbung'are nikiaku nikitaaniki naa kaata nanu osiligi te Moshisho amu Moshisho ake osiasai likiroro iyiook ilomon nejo ore ena duata ai naa ketii irkimayiana atua. Oyie baba ina? Tinyiku entariki nikiponu airo. Ooyie kulo. Ore iyiook pee kitaa irmerishi naa tenkaraki kulo loopai linyi irkishuruk. Ninche oibung'a iyiook inkaik matijing irishat nikitii. Neihubiri neutari iyiook ele matonyok aaku naa laasak lelena utarot amu nabo ening'oto naa enkae esujata ina nitoning'o. Mataa naa laning'ok nikiaku laasak lenena nikitoning'o. Kake ejo ororei le Nkai, nejo Paulo aigeroki intae elelero. Amu iyatata engolon nitimira alaitirua. Ore elelero naa ninche oota engolon. Nitegemea ajo amaa ena golon inyi intumia engolon aasie enkarruisho anaa itaasie sidain. Kietuo aashipakino Enkai tenebo o ntae. Najo pongezi amu embae ena sidai. Natamanmanayie taata te county natadua kila olosho oltonei lenye. Naa ketii intokitin naasita iloshon kake imbaa sidan. Amu ore taata ele osho lorkeek onyokie neeta imbaa are natodua naas. Ore enedukuya naa enkomono orporori nadol ajo sidai amu kitang'asa ninye aitau olosho terrindikisho orkuyatik nikiyaki nikintau irporori torkerretin apa looloibonok oojo apa ninche olosho kedupoto kake mutata eyau nikiyau aapik kanisa. Elee mee sidai sii ina? Ore tenda wiki nalotu orkilorit eeta ormirishi enkomono. Ore duo taata najo maikosa enoorkimayiana. Amu meoro egirai ayau kake kegirai ayau Enkai aitijing'u atua irkerretin lang niking'uaa nkiyang'ita. Nikintoomon enkiyang'ita Olaitoriani. Paa mee sidai ina? Aka kishipakino tenaa Enkai eseremi alang amu eya taake nebau erishata nejo orporor obo oi emainyiaki aapuo oloita migili ailang'ilang iyiook amu ijo toi oi ijo kilibari emainyiaki aapuo milang'ilang iyiook. Kake etaa ore enkilang'ilang'are ena rishata naa Olaitoriani peelo ailang'ilang iyiook. Elee najoki intae pongesini. Enakop sii iterunye esiai nayian oomporro napuoi aabaiki intoiwuo. Nepuoi aamayian intoiwuo paa tiai ming'uaa intoiwuo nkamulak. Paa mee sidai sii ina? Najoki taa irkeek onyokie pongesini. Tenidoyio enakop orkaputi naing'uaa bishop nijo erikore enkitoo naipoto aomon Enkai. Ning ake eji etoomate enkitoo eomonito Olaitoriani. Amaa sii ina elee mee sidai? Tenilo orkisongo ninepu eji eipotunote enkaji. Meetae taa orokiteng neetae odomong'i neji etuumate duo taata odomong'i etuumate orokiteng.